Hello guys, jumpa lagi di channel Argum Getar. Film pendek dan komedi lucu, seru, kocak abis pokoknya. Tapi jangan lupa like, comment, share ke setiap sosmednya. Ini lagi yang tak kalah penting. Subscribe-nya diinjak, guys. Diinjak, guys. Gratis kok kalau diinjak. Biar saya tambah semangat buat kontennya, oke? Ojo lali, loncengnya nyalahkan. Krining, krining, krining. Terima kasih, sakalangkong, mator suwun, syukron. Wassalam. Ghi' mangkana dâ' marè. Pola jhâ' èroko' natè. Lè ta' pak-sompak. Pola jhâ' nelpon aburu, tè. Ngajhâk nyarè bâto, rè. Ngajhâk nyarè bâto bâpa'na larang. Iyâ, andi' rè ètabâr 11.500 rè. Ghi' ta' èbâghi. Iyâ, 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 iyâ. Telpon bhâi rè. Dimma la nomer, tè? Jero. Dimma kana', ma' ta' lem èangka'. Tadâ'. Yâ, jhâ' nyarè bâto, yâ, bâto mompong larang sè dhiyâ. Mala dhâddhi ngan. Patrick, dengar aku. Ini aku, SpongeBob. Aku butuh bantuanmu. Patrick, dengar aku. Ini aku, SpongeBob. Aku butuh bantuanmu. Patrick, dengar aku. Ini aku, SpongeBob. Bro Dennis. Aku butuh bantuanmu. Patrick, dengar aku. Ini aku, SpongeBob. Aku butuh bantuanmu. Patrick, dengar aku. Ini aku, SpongeBob. Aku butuh bantuanmu. Patrick, dengar aku. Ini aku, SpongeBob. Aku butuh bantuanmu. Nah, nèser, pokok penting, ya. Ini aku, SpongeBob. Dasar penting mendengar. Patrick, dengar aku. Ini aku, SpongeBob. Halo, Bray. Halo, Bray. Ma' abit sèyang, Ka'? Dâ'emma, Boy? Bâdâ jhâlân, Bray. Parlo apa, Bray? Mayu ra apa noro' engko', yâ, rè? Nyarè bâto, mayu. Dâ'emma jârèya? Yâ, rè, ka Diyangan, mayu. Kadhâ' jero bâtal, lo. È dissa' mon teppa' sè cellengngan rèya, rè. Buh, larang, bânnè bâtto. Kennengnga sabbhânna rowa, yâ, Bray? Iyâ, kennengnga sabbhânna rowa. Iyâ, iyâ. Kennengnga neng è Diyangan, lo, kadhâ' jero bâtal, lo, kennengnga sabbhânna. Nyarè sè celleng, mayu, bâto sè ngan rèrè. Bârâmpa arghâna jâ, Bray? Larang, Bray, larang, larang. Mon arghâna larang. Jâ' rèng engko' tang bâto rowa sè celleng rowa ètabâr 10.500. Ta' èbâghi bi' engko'. Èpotos 13 juta bi' engko'. Dâ' iyâ. Oh. Iyâ la, la, Bray. La mon-temmo ro' jhâlân bhâi, Bray. Oh, iyâ, iyâ. Oke, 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 oke. Ta' arapa, ta' arapa. Siap, siap. Iyâ, iyâ, neng è ano. Neng è Kemoning. Mon-temmo dissa'. Mo ano neng è Ghedungdung. Iyâ la, engko' ghi' asalin, yâ. Marèn engko' mangkat, yâ. Yâ, engko' polana to' ngator, ta' nyaman polana entar nya'-bânnya' orèng nyarè bâto marèn. Oke, oke, oke. Salèn, salèn. Oke, oke. Iyâ la, engko' ghi' asalin ghi, yâ. Yâ, polana to' ngator, polana engko'. Iyâ, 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 iyâ. Iyâ la, wis. Iyâ la. Nyaman nih, kena. Ini pas mangkat, bâto nemmo dâggi', sapa tao èparèngè andi' rejhekkè. Jâ' mon pas aja nggak dari, aduh. Mon koro ghun abângona kandhâng ghi' bisa, cè' nyaman. Iyâ, oke, oke. Jâ' ghi' Bro Dennis ngajhâk nyarè bâto akèk, yâ. Cè' sapa, tè? Pola jâ' ngajhâk Bro Muhammad, tuh. Lagi. Ayo, Kak. Apa? Bro Muhammad pola aku. Yâ, gua la ramèna. Teng bânnya'. Mani pèssè. sè polong, Dong. Lebun. Lebun, Mbah, deh. Mangkana peddhâng orèng laèn arèya. Jhâ' atanya. Jhâ' rowa apa? Buwâna apa rè toron? Oh, rèya ceri, ra. Kèra menghasilkan pèssè, rè. Iyâ, mènè jhuwâl. Karo la ta' padâ menghasilkan pèssè, mayu ra noron. Arèya menghasilkan pèssè di rowa. Sambi entar dâmma, Jan. Anu, ya, Bro Dennis nelpon. Ngoca' bâto akik mahal. Kèng sè celleng. Anu, Nyai, majâ ka Diyangan. Dimma Diyangan, Nyai? Robotal, bisa. Arè polong ghu'-lagghu'na bhâi rèya. Dâ' iyâ. Mayu, mon dâ' iyâ. Iyâ, mayu. Iyâ, mayu, mayu. Dâ' iyâ, kakè. Ta' salin. Iyâ, salin marè. La, la, lèn, salin. Iyâ, iyâ. Oh, macong, Bang. Hah? Ya. Macong. Salin tuh abduk. Antar ka Kak Rudin pola noro. Ayo. Iyâ. Ya, noro, Kak Rudin. Bâdâ kèra, no. Assalamualaikum. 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 Lagi keluar. Nah, assalamualaikum polè. Nampa'. Nah, lèma'. Remeh. Coba sekali aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah. Apa, Du? Enjâ' kan padâ parlon. Arèna padâ sè grempek. Ayo, ya, tenang, sok. Toju' bâbâ rè, yâ. Iyâ, iyâ, makan toju' dâ' emma. Toju', toju'. Enjâ', tako' marè kèna. Anu. Mara, cong, norong apa, Cong? Dâ' emma. Ka Diman. Kenapa? Nyarè bâto akik. Arghâna larang. Makin jauh. Jhârâng terkenal aro molaè sabbhân nang dhisik. Oh, pun beto ngaro, Pak. Oma kepèra oma, yâ. Mayu. Arghâna ghân bârâmpa, Jâ? Arghâna 10 juta, 20 juta, mon sè celleng. Kan ko' èajhâk Bro Dennis, rè. Andi'na Bro Dennis ro sè celleng ro ètabâr 11.500. Iyâ. Orèng amotos 13 juta. Dhâddhi nyarè sè celleng, mayu. Nyarè sè celleng. Bisa, yâ? Oh, bisa, Wak, bisa. Kan anu. Sè ngakan ghâllu. Iyâ, la nyosol bhâi marè. Iyâ. Mon ngakan ghâllu nyosol, nyosol kemudian engko' mangkat kadâ' di rumah. Iyâ la. Bilang engko' la mangkat kadâ'. Marè la èsèr la kodhu engko', yâ. Yâ, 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 yâ. Ayo, sepreng kancana. Nah. Apa nih kemarin, Dok? Yâ, tenang lo warung dia. Good morning, Ki. Yâ, padâ, padâ. Iyâ, iyâ, good morning. Tapi ki konèna Rusman aja. Iyâ, konèna Rusman, keren. Oh, no. Lah, lah, kelawan ya, Pak. Cuma yang belakang, Dok. Aduh, buat Padahal la nyaman kabbhi. Lengen apa? Dârem masih ora, Pak. Ta' robo neng jhâlân. Sampèyan 10 juta dhi, 10 juta kakè. Duit, duit. Oke, oke. Bisa aku beli kan, 10 juta, Bang. Kada boleh kan ngakan. Oh, lah. Berapa jam kemudian, tak lama pun saya bertemu dengan Cong Muhammad sama temannya di Kemoning. Di situ pun kita berangkat bersama-sama menuju Diengan, tempat di mana Batu Akek berada. Tak lama kemudian, sampailah di Kedungdung. Berhenti sejenak di warung sambil nunggu Bro Dennis datang. Bro Dennis teh abis itu kena. Lah, rokok dulu. Ah, itu Bro Dennis. Ah, nyangsang do emma. Bro. Hah? Koncan. Wih, sih. Tenang, tenang dulu. Kalau kok rokok, kan lakon berompol. Aduh. Kecellet ngaran Bro Dennis. Pola ta' tacellet ka janda, woi. Tenang, tenang dulu. Sampai telepon. Ayo, baru, baru ya, Dor. Dan waktu itu pula, Dennisnya keselip alias kelewatan dari tempat yang kita tunggu. Terus kita sama-sama lanjutkan perjalanan menuju Batu Akek berada.